Y bon dia, bon dia, querido oyente. Dios bendiciona bo ricamente. Nos oyentenan excelente. Awe meinta ricibi un saludo di bo sirbidor Angel Barzi. Saludando bo y deseando bo un feliz, feliz meinta. Bo ta sintonizando Radio Delta 92.7 FM. Transmitiendo for di Willemstad, Curaçao. Y bo ta sintonizando bo programa favorito di tur djabièrnè, Nos Ke Sa. Un programa dedica na nos baluartenan, personanan cu ta destaca den nos comunidad y ta dunando un aporte na nos na adelanto di nos comunidad. Obviamente nos tin hunto cu nos tambe e simpaticísima presentadora number uno di momento, e cantante, si Gerda, bon mucha today. Y bon dia, bon dia Gerda, Rasmaila wet Kel decir e ta ok. Si. Hopi bon. Bon dia Gerda. Un placer, nos ta contento cu nos por t'ey y di mi parti tambe un feliz feliz djabierne. Cu solo of sin solo, nos t'ey. Cu Dios bendiciona cada un oyente balioso, fabuloso y exitoso di Radio Delta na un manera masha masha especial riba e gran dia djawe. I kòrda ku tin masha masha hopi motibu mes pa nos ta kontentu, pa nos por count our blessingnan. Amen. Sí. Anto ruman Bazi, kada bes ora bo bisa e kos ei, no Gerda bo mucha today, no? Bo sa hopi hende ta hasi kek ora nan topa mi, nan ta bisa mi, pero bo sa e kos ta pone mi pensa hopi. Sí. Anto ta bale la pena bèrdat, bo sa bo ta ta un forma di enkorashá otro. Anto mi ta pensa tambe Pa nos, bo sa, un otro hende, un mucha, bo sa, no papia bis'é ke ta malu òf algu negativo. Ya. Sí, anto dor di esei e ta bèsi su bèst mas tantu. Ki ruman Barsi ta pensa di esei? Sigur, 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 mi a yega tende e pensamentu ei mas bia. Sí. Ya, nan ta bisa, bo bisa mucha e ta mala mucha, e ta bai kumpli Ku e lokual ku bo eigenlijk ba bisa e ta. Sí, anto palabra tin poder, bèrdat? Tambien. Juist. I tambe di otro banda, di kere bo bisa un mucha ta bon mucha, e ta bai live up to it. Yes. Su modo di bida, biba, kumpli kuné, pa e ta un bon mucha, pa e keda mantené e fama ei. Awor esei mi tambe ta hasi. Sí. Danki, danki. I nos ta kla, laga nos Pasa mesora pasobra semper den cu intimitar y diesna y ruman Baez ta bisa nos a pasa ora, wel awe nos no ke pasa ora. No, no, bai ta Nos a ora pasa netjes. mesora pa nos lema di aña. Ok. Si. Mescos. Cu den aña binti 23, Den aña 2024, ku Kristu Hesus na kabes di mes, nada no por bai robes. Permití mi bisa awe, nada, nada no por bai robes. Dòbel, dòbel. Sí, awe mainta den nos ke sa, naturalmente tur hende ke sa ta ken ta nos invitado spesial. Sigur, sigur. Anto pa nos un gran plaser i honor Pa ricibi cerca nos den studio di Radio Delta, ken e ta Ruman Barsi? Bon, un persona sumamente kerí aki na Kòrsou, sumamente konosí, ya. Tambe un persona ku ta konosí komo un persona ku ta interesá den bienestar di komunidat. E komunidat nos biba aki den primordialmente na Kòrsou. Sí, e ser humano. E ser humano. Sí. Sí, na su bienestar en general, pero mas ainda na e parti spiritual. Ya, e ta un pastor, pastor ke men di unu ku ta guia karnénan. Ya, anto el a pone su mes disponibel pa ta un guiadó di karné, ya, den e pueblo di Kòrsou. I Den e tambe e ta den su funcion como pastor, e ta presidente di Union Aruba y Corsou. Si, pa hopi aña kaba, destakando den e funshon nan elaborando ya diferente funshonnan na un manera elokuente den nos pais na satisfakshon di gran mayoria di hende. I naturalmente ya bo por sa kaba ta ken huntu ku nos awe meinta. Gerda ta menshoná su nòmber awe meinta. Sí, nos ke yama un kaloroso bon biní na Pastor Sherman Kook i gradisié alabes pa apseptá nos invitashon awe mainta. Eksaktamente. Masha masha danki Gerda, danki nos ruman Barsi, danki pa e oportunidat, danki pa e gran honor di por ta den e programa awe mainta. Oh, masha danki. Pa nos e honor ta na nos banda. Si. I nos ke mesora tambe puntra Pastor Sherman Kook ku ta Nos nos ta laga e mes introdusí su mes. Laga nos hasi asina ei. Ta kere lo ta mas mihó. Ok. Bueno, danki pa e oportunidat. Anke e idea no ta pa papia di mi mes awe tantu, pero bon, dispe nan sa mi ta, Korekto. nomber ta bon kla, m'a fungi komo pastor adventista for di aña 2002 te ku awor. Ku gran satisfakshon, ta un goso sirbi hende, ta un goso glorifiká Dios su nòmber i traha huntu ku otronan, entre otro ku boso, pa ekspandé Dios su Reino. Awor kinan nos ta sirbi komo presidente di Iglesia Adventista pa Aruba, Boneiru i Kòrsou, i nan ta yama e Unidat i Union. Dus kaminda nos ta sirbi e kamponan na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Awor kon un pastor ta wòrdu eligí komo presidente? Ta un un trayektoria largu òf kiko? Bueno, e esei tin dokumentonan ku ta indiká e poutanan, kriterionan. Pa bo ta un presidente, promé bo mester un pastor ordená. Pues bo mester ta un pastor ku iglesia ta rekonosé su yamado, ku tin eksperensha. Anto den un kongreso Kaminda e representantenan di iglesia ta bin huntu i nan nan ta skohe no solamente un presidente, pero e ekipo atministrador ku ta dirigí e obra den un pais òf den un region. Anto, dus tantu bo tin e tresnan ku ta e presidente, sekretario i tesorero, i tambe tin un un hunta direktiva, un bestuur, ku huntu asina e ta tuma desishon. De pas ta bon pa mi splika ku den iglesia adventista no ta un hende ta tuma desishon niun kaminda. Semper ta un grupo di hende, por lo ménos dos. I asina ei nos ta tuma desishon pa Tremendo, sigui sí. obra Sí, ta Dios bon pa adelante. nos sa bèrdat. Awor, un hende ta nase, e ta krese, e ta bai ta yega momento ku e ta hasi su eskohonan den bida. Ta Pastor Kook ta kon pastor su eskoho pa bira un adventista di shete dia a bai? Ah, Mi esei ta ta kere ta un, tòg interesante. esei ta un bunita pregunta ku lo tuma e programa djawe. E ta un bunita pregunta ku mi ta gusta kontestá. Wak, manera, manera Gerda kuminsá, un hende ta nase, ta biba. Tur hende, danki na Dios, ora bo tin un sentido, dus bo ta nase, bo ta krese, bo tin preguntanan eksistenshal. Tur hende, di unda mi a bin? Unda mi ta bai? Kiko ta e propósito di un bida? Normalmente hende ta yega na e preguntanan ei. Ken mi Anto, ta? korekto, korekto. Anto, ki ta mi funshon? Ki ta, pakiko mi ta, ki ta e rason pa kua mi ta riba mundu? Anto e preguntanan ei a bin ta a persiguí mi komo mucha, anto bo ta hasi, bo ta buska, ya, bo ta buska. Mi a lanta den un kas katóliko romano, kaminda mi mayornan, i mi ta kòrda kla kla kon mi mama a pone nos abou sinta i siña nos resa. Ta kòrda? Anto mi ke ama Dios danki pa esei. E legado di mas grandi ku un mayor por duna na su yu ta siña resa. Pasobra ora bo ta den turbulensia, ora bo no tin bo mayor huntu ku bo, ta riba Dios bo por yama. Anto mi ta ama Dios danki pa esei. Anto yamando riba nomber di Dios, mi ta purba kòrta e historia. Dus mi mama, dus mi a lansa den un kas kreyente, katóliko romano. Mi mama siña nos resa, pero bo ta bai skol, bo ta krese, bo ta kuminsá kuestioná kos. Dado momento mi mes a kuminsá punta si Dios ta eksistí òf no. Pero atrobe mi tabata drumí un dia ku mi kara ta wak plafòn riba mi kama. Na kas di mi mayornan hoben, kisas binti piko aña òf dies piko aña. Mi a puntra Dios si bo ta eksistí, laga mi sa ku bo ta eksistí. So si bo ta Dios bo mester ta skuchando mi. Ya. Mi no sa ku ta orashon ku mi ta ta. Awel si. Pero Dios, e orashonnan ei Dios ta tin delisia den kontestá nan. Dios ta kontestá e orashon ei lié, anto Dios ta kontestá e orashon ei den laga mi konosé Kristu Hesus personal, atraves di su palabra. Anto si mi a aseptá Hesus komo mi Salbador personal, konosiendo den su palabra, den Beibel, ku ta e otro regalo grandi ku Dios a duna na hende, Bai di su yu, Dios duna nos su palabra skibí, masha importante. Ta bon pa nos realisá esei bèrdat. Korekto. Anto, asina ei. ban bisa, m'a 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 yega na Cristo. Kuantu kuantu balor kuantu balor e Beibel tin? Kuantu balor? Sí, e Beibel tin. Un kiko kiko ta kuantu balor e ta representá? Na mi na bo na bo e historia kinan òf e eksperensia kinan mi ta na bo e e kontesta mas dirèkt. Mi tabata hóben studiante, m'a kumpra un Beibel, mi tene na kas ainda, un Beibel di estudio, segun mi tempu mi tabata bukando el evangéliko. Ja. Shei sinkuenta florin. Hmm, e tempu ei. Bijbel tiki ka. Ja. Ok. Um, ta den grupo di hobennan ta mira mi kebe nan a puntra mi kuantu be Bijbel. Ora bisa nan, nan kier sa mi ta loko. Si. Ja, ja. Mhm. Si. Si. Pero nan ta dispuesto E tempu ta hopi sa, hè? Korekto. Pero nan ta komo dispuesto komo un kijk Nike si. Mesun prijs of mas. Un kadi? Un Cats Cats Nike. Nike. Un Cats Nike, si. Ki mi kier ilustra dus? Bo mira den e Juist. gre pa ami Bijbel tin balor, p'esei mi a dispuesto di inverti sèn den dje. Si. Korekto. Den mi perspektiva. Bo komo ne? Kon bin, kon bin ba ba haña e sintido di balor ei pa e Bijbel? Juist, pasobra pasobra Bijbel ta bida. Si. Ta debí ku bo tabata lesando e Bijbel? Lesando e Bijbel mi a siña apresi'é mas. Si. Ok. Cada dia. Aplicand'e. Si. Hasi loke Bijbel ta bisa, mi ora mi wak atras mi ta bisa, Dios ta maraviyoso. Pasobra mi tambe por tabata un drogadicto awe. Pero siguiendo e consehonan di e Palabra di Dios, naturalmente siguiendo e conseho di bo mayornan tambe. Sí. Pero, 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 aki mi mayornan ta hende. Sí. Sí. Pero lesando e Bijbel, bo ta drenta den contacto cu un Dios infinito. Ja. Esun cu a traha shelu y tera, laman cu fuentenan di awa. Ante Dios tin un sabiduria, ta mira cos cu ami cu bo no por mira, mira cos cu bo mayornan no por mira. No. Entonces e consehonan cu Bijbel ta duna bo ta bida. Ok, anto un bida no necesariamente smooth, pasobra den e mundo aki tur e ta haña ku tribulacion, pero Dios duna bo forsa pa bo pasa tur e obstaculonan ei. Amen. I Dios duna bo un forsa, un balor, algu ku asta e circunstancianan di bida no por hasi bo nada. Bo ta canta den e storm, bo ta alaba Dios ora cos ta dificil. Sí. Esei ta e poder di Dios su palabra. Sí. Des Amen, poniendo sí. des m'a m'a splica des pa ami como hende m'a Sí. duna Bijbel balor. Sí. Tabata un eskoho. Korekto, ta un eskoho, korekto. Sí. Juist, dus balor, nos ku ta hende ku por pensa, ta duna kos balor. Por ehèmpel, tin hòmber no ta balorá su nan kasá, pero esei no significa ke no tin balor. Korekto, sí. Dus hende ta duna balor na kos. Sí. Pero tin kos ku tin balor riba su mes, sea hende ta balor'é òf no. Sí. Anto Beibel ta un di nan. Beibel Sí. tin un balor infinito. Beibel ta e Palabra di Dios. Wow, kon infinito. Infinito. Tende un palabra ei. Infinito. E ta, bo no por kalkulá. E tin un balor inkalkulabel. Tende, ta grandi. E palabra ei ta grandi. Bo no por kalkulá su balor. Ok? Sí. E palabra ei ta grandi. Palabra di Dios e ta. Anto, paso, ora bisa Palabra di Dios, wak, tur loke nos ta mira a bin na eksistensha basá riba Dios su Palabra. Dios a bisa sea lus, lus a aparesé. Dios a bisa laga e solo para aki, e luna para allá, e ta sosodé. Laga yerba bèrdè krese. Dios su palabra, Dios ta bisa, Mi palabra no ta sali for mi boka bolbe bek bashí, si ta e poder di Dios su palabra. Anto Hesus tambe ta palabra di Dios. Na prinsipio tabata e palabra. E palabra tabata ku Dios, Juan a bisa, e palabra tabata Dios. Anto e palabra bira karni. Hesukristu ta Dios su palabra bibu. Anto Beibel ta Dios su palabra skibí. Anto ora ku e palabra bibu tabata riba tera, el a pone lam kana, el a hasi siegu mira, el a hasta lanta morto. Ora ku ami ku bo, papia dje balor di Beibel awor, ora ku ami ku bo kere den e palabra di Dios skibí, E mesun kosnan ta pasa ku ami ku bo ku a pasa ora ku Hesus tabata riba tera. Amen. Esta bunito, no? Mi ta kere bèrdat ta un bunita enkorashamentu awe mainta pasobra mi ta kere tin hopi hende na e momento aki ku tin nan Beibel anto ku no ta habiele tur dia. Ta un piká. Sí, sí, no? Hesus di, Hende no ta biba di pan so, Pan so. pero di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Ya. Pues Beibel ta e palabra skibí. Kuro bo ta tristu, Lesa Beibel. Ora bo ta felis, gradisí Dios. Beibel ta bisa así. Dios pasa tempu ku e palabra tur dia. De paso, e tin un promesa den Josué, Meditá den dje di dia i nochi, i sòru ku hasi tur loke ta pará skibí den dje. E ora lo bo tin éksito, e ora lo bo prosperá. Amèn. Dus, esei ta e balor di Beibel, ku Beibel por, un hende por ta pober sin sèn, pero Beibel dun'é sabiduria ku e por biba felis. Amen. Anto haña sèn tambe si tin esei. Sí. Dus bo ta bo ta deseá dependé i konfia Dios, sea bo ta riku òf bo ta pober, sea bo ta den un sirkunstansia atverso òf bo ta den un kaminda trankil di pas. Esei ta e poder ku Palabra di Dios ta duna. Ami ta bisa, e pregunta bini debí ku mi a rekonosé e balor di e Beibel. Ya, su importancia. Ya, mi ta bisa hopi bia, e Bijbel ta Dios mes. Claro. Pero na palabra, no? Dios mes. Yes. Skibí. Ya, e Bijbel ta Dios mes. Ya. I pa pa nos tambe ta asina aki ku e Bijbel a bini di Dios, ke desir ku Dios, meskos ku un un tin hende bisa si pero ta hende a skibiel, no? Pero ta meskos un sekretaria, un doño di trabou ta dikta un karta pa e sekretario skibi, e sekretario ta skibiel, pero e pensamentu a bini di e doño di trabou. Asina tambe Dios a papia ku e Apòstelnan, entre otro e profetanan, sí, papia ku nan, nan ta skibi. Es desir, e idea lokual tin skibí nan ta a sali for di mente di Dios, for di boka di Dios. Definitivamente. Sí. Djis pa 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 ta kla, e loke Angel ta bisando ta importante. Mi kier a djis p'e ta p'e ta p'e ta kla pa oyentenan, pasobra e ta drenta den un diskushon, tin tendensia e kon ta Dios ta inspirá hende. Anto tin un diskushon si el a dikta, anto e nan a skibi eksaktamente loke el a bisa, òf el a inspirá e pensamentu, anto nan a skibié na e mesun forma. Mayoria parti di Beibel, Dios a inspirá e pensamentu, anto e hende a skibié basá riba su propio idioma, su propio background, el a usa su mes palabra, etsetera, etsetera. Pero tin parti di Beibel ku Dios a skibi ku su mes man, e Dies Mandamentu, por ehèmpel. Moses bin ku e tabla, e a skibié. Dus mi ker a dis pa pa e ta kla. E ta kla einan. Menshonando e Dies Mandamentu ku Dios a skibié ku su mes man, e Beibel ta bisa tambe ku e ta perpetuo, pa semper, bálido, e ta bálido pa semper. Sí. Pastor Kook, un realidat. Tur kaminda nos ta tende i nos por nota ku nos ta bibando den e último tempu. Pastor tambe ta di akuerdo ku esaki? Sí, mi ta di akuerdo. Anto nos ta papiando di Beibel, ta importante pa nos wak ki Beibel ta bisa. Mi tin un preokupashon, kisas mas ki rato nos a papia di dje, Sí. pero ta bon pa nos stablesé henter e pensamentu. Mi stima Beibel asina tantu, no pa sobra di, e ta hopi importante pa nos sigui loke e Palabra di Dios ta bisa. Despues e énfasis mi lo mi ke hasi, mi ta purba Ma si mi kurason liher akinan, dus dor di ekspresá un preokupashon mi ta mira bibando den e mundu, bibando den e sosiedat, skuchando radio, skuchando, wak riba medionan di komunikashon soshal, loke ta pasa riba internet. I danki pa e oportunidat aki ku nos por pone kosnan aki kla pa e oyentenan. I bienaventurá ta esnan ku skucha awe mainta i tene na kuenta loke nos a purba splika, no? Beibel ta splika nos e asuntu di. Ultimo dia, fin di tempu. Enton mi kier a menshoná tres término importante pa nos tene kuenta kuné. E promé, último dianan. Dus Beibel ta usa e palabra último dianan. Sí. E ta papia di tempu di fin, no bisa teólogonan, i ta papia di fin di Fin di tempu. tempu. E tres término ei, mi lo mi bisa ta término tékniko pa nos por pa komprendé otro be meinta. Sí. Por a ripití un ratico? Sigur, no? Último dianan, Sí. tempu di fin i fin di tempu. I dikon mi ta menshoná nan asina? Pasobra kada un di nan tin un nifikashon ku nos por ubiká. Korekto. Pa nos sa unda nos ta papia di ki nos ta papiando. Oke? Des último dianan, tempu di fin i fin di tempu. Oke? Des nos tin e términonan ei. Awor, pasobra e pregunta ta si mi ta di akuerdo ku nos ta bibando den Último. Último tempu, korekto? Anto e ora ki Kon nos ta yam'é awor aki? Juist, di esei mi ta bay splika. Ah, wèl bo. Ok, anto nos por nota e tèks. Si nos nota e buki di Echonan, Echonan di Apòstel, kapítulo dos, versíkulo dieskuater te ku diesshete. Mi ta dis duna esei pa pa nos por not'é, anto pa nos por wak e despues. Kisas tempu ta duna pa nos bay lesa tur e tèksnan ei. Pero pa nos, pasobra loke nos ta puru a splika, e mes tin base den Beibel. Pasobra miéntras e no tin base den Beibel, nos ta riba. Nos ta riba tereno ku por slip kai, òf nos ta riba santu. Anto Beibel ta e fundeshi sólido ku nos por edifiká nos kreensha riba dje. Sí. Pasobra loke, wak, loke nos ta hasi por ta korekto òf inkorekto, pero loke nos ta kere por ta bèrdat òf falsu. Oke? Sí. Loke nos ta Oke. kere por ta bèrdat òf falsu, pero loke nos ke kere ta bèrdat. Ya. Anto bèrdat ta basá, dus ora sa di fin di tempu ta fe perspektiva spiritual, e mester di fundeshi bíbliko. Ya. Korekto, sí. Ok. Sí. Dus ta p'esei mi ta dunando e tèks. Dus sori, m'a duna e tèks ei di Echonan dos, dieskuater ku diesshete, pa nos mira ku e idea no ta bin di Pastor Kook, e idea no ta bin di un grupo di hende, e idea ta bin for di e Palabra di Dios. Ya. Dus, fe e tempu ku esun ku a papia e palabra ei ta Pedro, apòstel Pedro. E ta interpretá Joel ku ta un profeta di Tèstamènt Bieu. Korekto. Interpretando Joel e ta bisando, Den es kaminda ta einan, último dianan a yega. Keme foi tempu ku. Pedro tabata bibu i prediká, nos a yega den último dianan. Ok. Ok? E terminologia. E term, korekto, nos den último dianan. Mi ta splika dikon. No lubida ku Beibel su interes, Beibel ta un buki salbashon. Ok. Beibel ta un buki salbashon. Dus Beibel no ta un tekstboek kon pa traha ku hóbennan. No. Beibel no un tekstboek kon pa politikonan mester aktua òf no aktua. Beibel ta un buki di salbashon di hende pa medio di Kristu Hesus. Kon hende por haña salbashon? Korekto. Dus e promé dos kapítulonan di Beibel ta papia di e plan di Dios promé ku piká. Promé dos kapítulonan, Génesis unu ku dos. Sí. E plan di Dios promé ku piká. E último dos kapítulonan, Revelashon bintiun ku bintidos, ta papia di e plan di Dios despues di piká. Right? Ok. Fo'i Génesis kapítulo tres te ku Revelashon 20, E mayoria parti di Bijbel ta papia kon Dios ta lucha pa salba hende for di piká. Bèrdat. Ok. Anto, ken ta sentral den Bijbel? Jesucristo, e Mesias. Korekto. Ok. Dus, Korekto. e profetanan di Tèstamènt Bieu, nan tabata papia di e Mesias ku tin ku bin. Ora bon, ora ku hende a peka, nos ta haña den Génesis kapítulo tres, Dios a bin, Adam, Adam, unda bo ta? Anto Dios a hasi un promesa ku lo tin enemistat entre e muher i e kolebra, etsetera, etsetera, anto ku e kolebra lo heridá E muher su hilchi, anto e muher lo plecha su kabes. Korekto. Ok? Dios a bisa ku e Mesias lo bini. Korekto. Dus e ora ei hende, foi Adam ku Eva, kuminsá wak kende e Mesias ta bini. Te ku Adam ku Eva nan a kere ku nan promé yu ta e Mesias. Sí. Ta e promé verdugo. Anto asina hende a keda, dus profetanan a keda antisipá e Mesias, anto den Tèstamènt Nobo por fin e Mesias a Ta yega. bin. Anto Sí. e ora ei e Mesias ta bini den último tempu. Dus e ora ku e Mesias bini, último dianan a yega. Ya. Entonces e focus di Bijbel ta riba e Mesias. Ok. Ta p'esei Pedro a bisa den e ultimo dianan. Entonces ori cu e yegada dje Mesias a inaugura e ultimo dianan. Pues nos tin ya 2000 aña bibando den e ultimo dianan. Ya. Ok? Esei ta, esei mi ta kere ta cla, esei mi Sí, ke pa nos ta cla. sigur, sigur, Desei tin sí. su base den Bijbel. Pero Bijbel ta ke di nan, tin un profeta masha prominente cu Jesus den Mateo 24, de paso, Mateo 24 tin tres Tabatin, na final bisa, batin e kuater evangelionan, tres di nan a registrá, a dokumentá e señalnan ku Hesus a bisa di su binida. Dus si e ta asina importante ku tres di e evangelistanan a dokument'é, Mateo, Marko i Lukas. Oke? Anto den Mateo, Mateo mi ta kòrda, mi ta kòrda ku den Marko ku Lukas, pero pero mi ta kòrda sigur for Mateo, ku Hesus a bisa ta rekonosé ora ku boso mira algu, e e e abominashon di desolashon ku Daniel a papia di dje, el a bisa profeta Daniel, kema Hesus ta rekonosé Daniel komo profeta. Ya. Korekto. Oke? Sí. Anto Daniel awor, Fasinante e buki Daniel ta. Prome parti di e buki ta historico y e e di dos parti ta profetico, cosnan pa e futuro. Enton Daniel capitulo dos ta solido. Daniel capitulo dos. Caminda e rey Nabucodonosor haña un soño. Ok? Sí. Anto e rey no por a corda loke el a soña. Enton si ta bunita di Dios. Bo ta mira con Dios ta obra. Caminda Dios ta duna e rey un soño, Dios ta kita e soño for dje pa e por ta sigur cu ta Dios ta bezig aki. Anto eri e ta buska Daniel, of e ta buska Daniel, ta resulta ku Daniel ta bay, ta hasi e storia largu kòrtiku no, ku Daniel ta interpretá e soño. De paso, Daniel ta bis'é ke el a soña pasobra Dios a mustr'é. Korekto. Dios ta mustr'é loke el a soña, anto pasobra Dios ta mustr'é, evidentemente e so por interpret'é pasobra Dios ta mustr'é interpretashonnan. Nos a por lesa anto, Beibel ta bon kla Ku Beibel ta bisa ku Daniel, dus e tempu ku Daniel tabata na bida ainda, es esta ku Rei Nabucodonosor ta e kabes di oro. Despues ta bin otro un reino, Medo-Persia. Despues ta bin otro reino, Gresia. Despues ta bin otro reino, Roma. Ok? Despues di Roma ayora ta bini e dies nashon di Europa, anto ta bin un pieda ta bin dal. Anto si bo ripará, den e den e profesia akinan ta dos reino so ta wòrdu menshoná, esun di Babilonia ku e reino di Dios ku ta bini. Dios nos ta papia di di fin di tempu òf tempu di fin, Beibel ta pone nos, Beibel ta ubiká nos. Anto ora bo mira den e profesia di Daniel, nos ta ubiká unda nos ta den tempu. Dus nos ta entre, nos ta entre e Imperio Romano den historia i entre e binida di e Reino di Dios. Wow. Korekto, ne pia bou. Ne pia bou. Korekto. Jammer ku no ta na, si nos por a mustra e Imagen. oyentenan e imagen pa nan por komprende. Dus, Sí. nos no ta na e kabes, nos no ta na e pecho, nos no ta na e romp, ne ne si, nos no ta na e pal di pia. Nos ta den e pianan. Anto despues esei no tin nada mas. Nos ta den e Esei ta dedenan, reino di nos ta Dios. nos ta den e dedenan. Korekto, korekto. Juist. Anto ora ku Hesus ta ta na Mateo 24, na Mateo 24 Hesus ta bibando, Hesus ta na e pia di e imagen. papiando. Sí. Sí. Den tempu di Roma. Si nos pone korekto. Romanonan, sí. Di temporada ku Roma tabata a goberná. Keme ya Babilonia ta historia, Medo Persa pasa pa historia, Grecia pasa historia. E ora den temporada di Romano, einan e Mesias a bin a muri. Pues e ora e Mesias e ora ta den tempu di fin. Bon ya, no mi tin ku bisa así. E Mesias a inisiá último dianan. Anto e Mesias, i no solamente Mesias, Daniel, e Mesias, varios otro profesia huntu, por ehempel, Revelacion capítulo dies, Revelacion capítulo 12, Revelacion capítulo 13, i tambe 2 Tesalonicensenan capítulo 2, ta yuda nos ubica mas detaye awor den e entre entre e Reino di Dios i e dia di pianan ku bo ta bisando. Pues e dia di pianan ta foi e tempu di e dies nashonnan di Europa. Sí. Pa nos ta tiki mas serka. Kende, anto, si mi ta kere lesa e tekst aki si, dos dos Tesalonicense, ta bon pa nos lesa e. Ok. Dos Tesalonicense dos. Sí. Un te ku kuater, dos Tesalonicense dos. Ta bisa, Awor nos ta pidi boso, Pablo skibiendo, nos ta pidi boso rumannan, ku bista riba e binida di nos Señor Jesucristo, ok, i di nos reunion kuné, pa boso no wòrdu moví lihé for di boso manera di pensa, ni bira intrankil pa motibu di spiritu òf mensahe òf un karta ku supuestamente a bin di nos, ku ta bisa ku dia di Señor a yega kaba. No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá i yu di perdishon. Oke? Kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon asina ku el a tuma asiento den e tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Pues, loke Pablo ta bisando akinan, no laga ningun hende gaña boso. Pues, Pablo ta biambando den e temporada di Imperio Romano. Sí. A e ta bisando nan ku sierto kos tin ku sosodé promé ke bini. Sí. Ta bon pa splika befo bèrdat e teksto aki. Korekto. Dus, mi no por bai den tur detaye awor akinan, pero por lo menos pa nos komprendé ku Pablo ta bibando, e ta ubiká un kaminda ei, a e ta bisa ku e kuenta sosodé ainda. Pasobra tin sierto profesia den un kumpli ainda. Anto, e ta bisando e ora. Sí, e profesia por ehèmpel di e bestia, ya, ku a wòrdu heridá. Korekto. Dus nos, nos a papia di Daniel kapítulo shete, por ehèmpel. Awor Pablo ta papiando awor di loke el a lesa ku Daniel kapítulo shete a skibi. Daniel a skibi den kapítulo shete. Den Daniel kapítulo dos, el a papia, nos a papia awor di e Pie e e imagen, anto ke piedra ku ta bin dal. Pero den Daniel kapítulo shete, si e ta papia ora di sierto podernan ku ta bini, sierto detayenan ku ta bini Sí, den temporada. sí, Anto sí. e detayenan ei Pablo ta bisando tin ku sosodé promé. Sí, e hòmber di piká mester manifestá. Korekto. Sí. Dus tur e kos mester anto ora anto ora eseinan sosodé, anto ora si nos sa ke ora ku nos ta drentando den tempu di fin. Ya. Ok. Awor. Ora si ta final final anto. Wa awor dus bo tin ultimo dianan. Spera tempo. Bo tin tempo di fin. Aha. Dus ta ora ku konai sosede anto e konai sosede kaba. Ya. Ok. Ya. Dus e ora nos ta rekonosé awor ku nos ta den fin di tempo. Fin di tempo awor aki. Right now. Dus e Nos ta no mas tin mas serka. tempo. Práktikamente tempo No ta tin mas kabando. tempo, tempo ta kabando. Pero ora nos bisa tur esei tòg, anto mi ke bai opa riba riba loke Hesus a bisa. Sinti ke ta importante, no loke Pastor Kook ta bisa. Anto lo ta muy importante wak, mi nan a bisa loke Hesus a bisa tokante su binimentu, ku ta un preokupashon ku hende tin. Kon mi por pone? El a wòrdu skibí den tres evangelistanan. Ta nifiká ke ta importante. Ya. Ok? Anto el a skibi, nos ta hei, ta bon pa nos nota, Mateo 24, den Marko kapítulo 13 i den Lukas 21. Tur tres a skibi e loke Hesus a bisa. Pasobra ta importante. Ke men di. Amen. Nos tin sufisiente evidensia. Nos tin sufisiente material. Danki p'e punto ei. Sigur, sigur. Dios duna nos sufisiente. Anto, ora mi keda mi bisa un preokupashon. Mi preokupashon ta ku hende ta preokupá muchu ku akontesimentu pafó. Ok. Nos tin ku kohe e palabra di Dios les'é mas. Nos tin ku tuma e palabra di Dios les'é mas. Anto nan. Kiko nos tin ku komprendé ora pastor bisa hende ta preokupá muchu ku akontesimentunan pafó? Ok. Mi, mi, mi ta bai, mi ta bai dun'é, pero ban Sí. bèk riba loke Hesus ta bisa. Ok. Ok. Tin algu ku Hesus a bisa ora ku e disipelnan, wak, e asuntu di pre, di, di fin di tempu ta un preokupashon di hende. Anto bo ta mir'é fo'i e pregunta di disipelnan. Ban bèk, ban den Mateo 24. Sí, sí. Mateo 24, Hende bera tin miedo ora nan tende cu en di fin di Esey ta e mundo. problema, esey ta e problema Sí. grandi, si. Anto caminda Dios ta bisa cada bes no tene miedo. Ah, wèl, Ya. Dios. Esey sa, si nos Ta importante pa no tene miedo. Pasobra e focus ta mucho loke ta radio ta bisa, e focus ta mucho loke wak na television, e focus ta mucho loke nan ta bisa riba internet. Si mi cue e palabra di Dios, mi ta haña consuelo, mi ta haña fortalesa, mi ta haña sabiduria. Ja. Mi ta haña trankil, mi ta haña pas i trankilidat pasobra mi sa kiko Dios a bisa, mi ta kana den e direkshon ku Dios a bisa, mi ta safe. Anto mi tin tantu preokupashon. Pero e pastor ku ke bisa ku nos tin ku bai traha mas na nos relashon ku Kristu Hesus. Nos tin ku traha riba nos relashon ku Kristu Hesus. Anto kon Den nos ta traha riba Beibel. relashon? Dor di habri e Palabra di Dios tur dia, Ja. les'é mainta, les'é atardi i les'é durante dia. Sí, hopi hende ta pone Korekto. mas importansia, laga nos bisa, na internet, TikTok, Korekto, Facebook, etcetera. korekto. Kiko Facebook ta bisa tokante fin di tempu, Korekto. kiko TikTok ta bisa. Ja, i nan Ta ta kome inter, tur in, pa tempu no, e ta tambe. interpretacion di hende. Korekto. Anto, Bo ta i nan, pèrdè tempu, Ok. bo nan ta ta pèrdè siña tempu. agitá, anto bo ta hansha. Anto Anto, nèt esei ta loke Dios bo a ta haña bisa. informacion Juist. korekto tampoko. Korekto. Esei ta mi Bèrdat. preokupashon. Esei ta mi Unda nos preokupashon. por haña e informacion korekto? Den Beibel. Den Beibel. Solamente Beibel. Solamente Beibel. Solamente Beibel. Beibel, solamente Beibel. Anto esnan ku ta interpret'é, Bo bo por distinguir, pasobra, wak, Dios duna mi tambe Spiritu Santu, to? Sí. Hesus a muri pa mi salbashon, to? Claro. Hesus a muri pa mi na krus. Anto si ami ta buskando e informashon berdadero, Dios lo ta, Dios ta sòru pa mi ayi. Sí. P'esei ta nos Pasobra nos ta Salbador hopi personal. importante. E morto di Hesus na e krus pa nos ta indiká ku e ser humano ta hopi importante. Korekto. E ser humano, kada un di nos. Kada un di, kada Ami un ta persona. importante, Gerda ta importante, Sí. ami ta importante. Kada Pasobra hende mester Dios komi. a muri pa nos. Pasobra Dios a muri. Anto si Dios a muri pa mi, kiko otro mi tin mester ku Dios ta bai duna mi? Anto Duna mi si tur sentá mi ta tur bisa, lokual nos tin mester. Romano ocho trinta i dos ta bisa Sí. asina, Kon anto leu duna nos tur tur kos tambe por nada kuné? Pues si Dios a yega sin leu di muri pa e oyente, Dios a sòru pa oyente haña tambe e informashon berdadero, pero e tambe mester ke. E tambe mester ke, e tambe mester buska. Pasobra si e no ta buska, e no ta interesá ora ei. Dus, si, si ora un manera pa ehersé fe den Dios ta dor di kana, dor di buska. Un dje manera ku mi ta ehersé fe den Dios, ora mi ta mi so un kaminda, mi ta lanta resa, ta ekspreshon di fe ta. Sí. Dus ta e kosnan chikitu ei ta un manera ku mi ta ekspresá fe den Dios. Anto ora mi ekspresá fe den Dios, Dios ta rekompensá mi fe. Ya, Amen. henter la cabo. Amen. Henter la cabo. Dios ta bon. Bandona. Dios ta bon. Correcto. Awor, wak un cos importantísimo aki nan. Un dje Ya. preocupacionnan di Jesus. Ora bon. Ok. Mi ta bai lesa e tekst. O, um, mi ta lesa fin Mateo, pero ta bon pa noté Mateo 24, versículo 4. Mi ta pa mi repitié pa e radio oyente tambe por noté. Mateo 24, versículo 4. Marco 13, versículo 5. I Lucas 21, versículo 8. Tur tres Jesus ta bisa mesun cos. Anto si Jesus ta bisa tur tres registra e cos ta importante, ta bisa mi ke lese. Sí. Ma ma duna pa bo note, pa bo lese, pa ben pa cada oyente tambe buske despues. Anto mi ta lesa un tiki prome pa nos por comprende. I ora cu e tabata sinta riba Seru di Oleifi, e discipelnan a bin nan so cerca dje bisando, Bisa nos ki tempu e cosnan aki lo sosode i kico lo ta e señal di bo binida I di fin di tempu, esei ta un preokupashon humano. Ja. E disipelnan tin e preokupashon i anto hende tin e preokupashon kontan, konstante. Pero awe mi kere laga bo tambe kita Dios su preokupashon. Kisas mas na final. Ok. Importante pa nos sa kita Dios su preokupashon. Sí. Hende su preokupashon ta di ki dia, ki ora, kontinuamente. Pero wak un dje preokupashon di Dios, e promé preokupashon, mama mi ta bisa, Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira pa ningun hende no gaña boso. Ja. Importante. E kos ta importante, mi a lesa versíkulo kuater den Mateo bintikuater, pero e mesun kos ta bisa den Marko diestres versíkulo sinku, mesun kos ta bisa den Lukas bintiun versíkulo ocho, Mira pa ningun hende no gaña boso. Esei ta e promé kos ku Hesus a E kontestá. promé kontesta ku e ta duna, korekto. Den tur tres a registr'é asina. E promé kontesta, Anto pasobra e ta importante. Anto dikon e ta bisa tambe? Pasobra hopi lo bin den mi nòmber bisando, Ta mi ta e Kristu, i lo gaña hopi. Pues, mentira ku tin riba e mundu. Tin asina tantu mentira. Hopi, hopi. Engaño. Hopi engaño. Hopi tristu. Pa proba nos pa nos no haña salbashon. Pasobra nos no mester lubidá ku fuera di Dios tin e enemigu tambe. Korekto. Dios ta buska nos salbashon, pero e enemigu tambe ta ei nan buskando pa nos trahando riba nos perdishon, pa nos no haña salbashon. Korekto. Anto nos tin ku tene kuenta ku e parti ei. Korekto, asina mes. Sí. Sa ku un un politiko merikano of ta di ingles, mi ta kòrda su nòmber aki, pero el a bisa un palabra profundo. Den tempu di guera, e promé víktima ta bèrdat. Esei ta kai. Bèrdat e promé ku ta muri. Nan ta mat'é. E promé víktima. E promé víktima. Anto si bo a gueranan ku tin entre Ucrania ku Rusia, esun semper ta saka informashon ku no ta bèrdat pa despistá e enemigu. Sí. Anto e guera entre Dios ku Satanas a kuminsá basá riba mentira, tòg? Sí. Fe den shelu. Ja. Sí. Diablo a kuminsá ku mentira kontra Hesus. Juist. Ta mentira, anto e ta tata di mentira. E tata di mentira. Anto e ta gañando kontinuamente. Dus diabel, òf demonionan ta angelnan kaí ku ta generá ideanan robes. Sí. Por ehèmpel, ideologia di género ta un mentira, ta un mentira ta. Sí. Ok, pa mi duna un ehèmpel, pero tin mas, esei a bini na mi mente awor, pero, pero. Ki nos ke mende ku ideologia di género? Ideologia di género, henter asuntu ku e e e e komunidat LGBT ta purba promové. Ya. Ok, ta un ideologia ta, ta un LGTB. Meskos, meskos ku un kerensia religioso ta. Sí. Meskos ku un kerensia religioso ta. Sí. E ta un kerensia, anto un kerensia por ta bèrdat òf falsu, si ta un mentira. Sí. Anto hopi di hóbennan, asta di nos iglesia tambe ta kai pa e mentiranan ei awe. Ok, pero esei ta Ok. esei ta otro diskushon, pero Anto e ta mas bon pa nos sa e ora ei na kiko e ta basá. Ki Kua? meskos nos ta tin nos Beibel, anto eseinan tambe tin un kaminda ku nan ta bisa ku laga nos bisa pa nan hasi e mentira ei waar, bèrdat. Na kiko nan ta Ok. pa hende por sa pa nan mente por habri for Korekto. hepa. Tur mentira no ta bin for di e tata di mentira. Sí. Nan ta Sí. angelan ku ta generá mentira. Nan ta gener nan ta generá mentira religioso, nan ta generá mentira polítiko, nan ta generá mentira den e mundu natural. Tur sorto. Mentira, sí, kende Sí. mentira pa hende pa pa desviá hende. Oké, dus mi a menshoná unu sosiológiko. Sí, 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 no, e ta bunito, sí. Oké, dus loke Hesus a bisa anto, mi kier a duna bo un tipo di mentira ku bo por haña bo kuné awe. Nos ta biba den un tempu di inteligensia artifisial. Dus e konsepto òf henter asuntu di inteligensia artifisial no ta bon òf malu. Ta un siensia desaroyá asina tantu ku hende por hasi hopi kos. Oké? Anto, dor ku hende por hasi kos, nan por krea kos. Por ehèmpel, un martin bo por usa komo bon, bo por usa komo malu. Oké? Dus ku ku inteligensia artifisial bo por hasi research, por ehèmpel, bo por hasi investigashon hopi lihe. Ok, bo por, anto nan por yuda hende den mundu medisina, hopi, hopi, hopi tereno. Pero tin hende por usa pa malu tambe. Pone nan bo ehempel. Anto nan yama aki deep fake. Nan por krea deep fake. Dus Ja. fake ku hopi difisil bo por rekonosé. Por ehempel, pa mi disi nan bo ehempel ekstremo. Nan a traha un video, por ehempel, di eks presidente Trump papiando hulandes. Pero a tende su stem papiando hulandes. Kaminda nunka el a papia hulandes. Nunka el a siña hulandes. Ja. Esei ta posibel awe ku inteligensia artifisial. Ja. Anto nan por crea video awe bisa Angel Barsi predicando un mensahe cu e no a predica. Ya. E e ta bai e bai hopi leu. Bo por mira Pastor Kook mañan na television bisando un cos cu nunca el a bisa. Peligroso no? Esey mi ta bisando, deep fake. Einan nos ta. Den e mundo nos ta bibando awe. Mi ke na bo otro un otro un tipo. Con e palabra ta deep fake? Deep Como ta fake. spel e? Como ta spel e? E. Na ingles D A D A A P. Fake. D-A? Deep, deep. Ah, deep. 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 Deep fake. Ok, si. Fake Ok, profundo. deep fake. Correcto. Si, Sí, sí. hopi profundo. Hopi profundo, correcto. Si. Mi por na un otro un, pa pa mi pa mustra pa envergadura di mentira awe, awe, dus antes seki ta durante den ambito ambito politico. Ker disi nos por considera cu e enemigo, ya, e ta keda desaroya, busca formanan pa keda engaña e e e mundo, engaña e hende. Ker disi kada bes mas profundo, mas profundo, e no ta para ketu. E no ta, mene nan ta bisa antes so, e enemigo ta tur kaminda. Enemigo ta tur kaminda. Anto Den pastor tur wak. tereno ta purba krea. Si, Si. anto e persona ta kere e koe profundamente, ke ta kere gewoon den e mentira ei. Klaro. Korekto, korekto. Wow. Mi ta bina otro un Klaro. ehempel. Si. Mi sa si boso a tende e nomber Alex Jones. Alex Jones ta un merikano multibiyonario. Ok. E tin un kanal ku yama Infowars. Tende nomber so, dus guera di informashon. Aha. Anto e homber kinan ta na Merka tin, pa mi na bon idea wak, bo tin hopi mucha ta muri na skol por ehempel dor di nan a tira nan na skol to. Si. Tin Si, si. hende ta bira malu mental nan ta bin basha bala na Bin skol. shoot, si. Anto tin tin grupo naturalmente foral e Partido politico democrata ta contra arma. Dus nan ke nan ke purba regul'é. Pero tin otro grupo, por ahí republicanonan, nan ke mantené, nan ke mantené ku hende por kumpra arma nan ke. Mi no ke drenta den e e discusion politico pero dis pa nos pone un background di e asunto. Sí. Anto e homber Alex Jones ke a bisa den su canalnan ku e matansa di skol ka sosodé tin dos di nan el a bisa ke koin ta berdad. Anto tin e ta kere, anto esaki lo bisa ku ta e gruponan ku ta kontra arma, osea di mes e ta representá, pasobra tin, mi a olbida e nòmber pero Henter un orashon hopi pisa atras di esun di arpa, tin hopi sèn den ekonan. Sí. Pero e punto ta ku Eric Jones a bisa ku e kuenta bèrdat, e mayornan dje mucha, bo ta imaginá ku mi a pèrdè mi yu Bo na ta bisa skol? no ta bèrd mi Anto no. bo ta bisa, anto hopi hende ta kere. Bo sa ku nan a hib'é un poki dilanti, ya e ta tin kaba nuebe shin piko miyon riba su kabes. Anto nan a, na novèmber, segun mi 2021 o 22, nan a sentensi'é na kuatershen miyon mas. Ke mi hòmber ke un sentensia di 1.4 biyon dòler. E la un sentensia ke tin ku bai paga na e mayornan. Anto mi ta kòrda mi ta bisa un amigu di mi, e dje koki, a di ku mi amo ki ta paga e bute ei sobra sèn. Dus den hende ke men di gaña awe. Ta un empresa di gana hopi plaka. Tende? P'esei Hesus di, Mira pa ningun hende no gaña boso, pasobra tin hopi mentira efo. Ok? Anto m'a tende, rumannan adventista ta quote e homber kinan, ta cita e homber kinan. Pero algun temporada ta kanta di vacuna ke konan ei. Konan tur e konan a bira politico. Dus mi no ta kinan Wow. esei no ta tema awe, pero pa bo comprende kon leu e konan ke ta bai. E Mi ta mentira, pensa no? tambe gañamentu den asuntu di di Komementu, alimentashon. Tur e konai tin. Sí, bisa bo ku tin Wow. algu, Den lugar tur ta kos asina. e ta e ta kontradisí tur kos ku ta bon. Korekto. Ma den tur kemen p'esei bo mester kuida. P'esei Hesus di ku mi, Hesus di ku nos, Promé mira kos. Mi promé kos el a bisa, mira pasobra nos tin ku den un mundu di hopi mentira awe. Anto anto e paso esun di gaña gaña ku benefisio ekonómiko no ta nada nobo. Fe den Beibel. Sí? Fe den Beibel. Lesa Mateo 28. Mateo 28 a kuminsá ku e historia di Hesus su resurekshon. Ya. Nan a paga nan. Paga nan pa gaña. E kos ei ta hopi kruel, bo sa. Sòldá romano, pasobra nan a pone nan komo guardia, pasobra komo nan a bisa, Hesus a predisí ku e ta bai resusitá. Sí. Ku ta un bèrdat. Komo wak, bo no por, bo no por tapa bèrdat. Bo no por, komo bisa, bo por skonde bèrdat. Bèrdat ta sali di un manera òf otro. Anto kiko nan a hasi? Pero e soldánan a mira e kos. Angel a bini, buli e seonan, saka Hesus. Hesus, òf Hesus a sali bibu for di e graf. E soldánan a kore pa bai bisa esnan ku a paga nan pa hasi e trabou, ku ta e lidernan religioso hudiunan e tempu ei. Nan a bai. Ke amo nan a hasi? Nan a bisa nan, Bai, nan a saka sèn. Unda e sènnan? Sèn di diesmo ku ofrenda. Paga e soldá romanonan, paganonan aki bisa nan, Bai gaña ku ta e disipelnan òrta. E soldánan ta bai gaña riba nan mes. Nan di ku e soldánan, anto e soldánan ta sa ku e koe signifiká, Kuadra bon, si Ku boso nan no kabesha. kumpli ku nan trabou. Korekto! Ku e koe sobas nan nan esei a pena i morto. Nan ta bai gaña riba nan. Anto boso kinan di, komo e soldánan sa ku e koe ta bira un problema, nan di, No wòri, nos ta deal ku e koe, nos ta drecha e koe. Soldánan di influensha. Nan ta papia ku nan hefenan ku nan ta bai kastigá nan. Korupshon. Sí. Korupshon religioso. Anto Engaño. fake news, wak fake news. Ke men di nan a paga nan, ke men tin sèn den asuntu di fake news. Nan a paga nan pa gaña. Ta fei tempu di morto di Cristo. Sí. Dje tempu ei, Mira 2000 aña pasá. Entonces esei ta un di e Pero awor a bira mas sofistiká. Ja. Mas sofistiká. Hudas tambe. Esei ta bai mundialmente rápidamente. Ku Facebook, ku YouTube, e ta plama muchu mas. Sí, sí, sí. No, e cosa, Hudas e cosa tambe ta asina hopi ku serio. straño, toch? E cosa ta hopi serio, no? Korekto. Sí, Anto, hopi. anto e punto ta, mas splika tur esei pa bisa esaki, wak. Tin asina tantu kos, tin asina informashon, tin kos ku, por ehèmpel, bo ta mira un, asta mi ta pensando asta lokal ora wak notisia, e politiko ke ta bisa esaki, e otro ta bisa, bèrdat. Tin dje kosnan ei, mi no ni wòri kuné pasobra ki ta bai afektá ami awor kinan. Pero tin sierto bèrdat òf mentira si ku ta afektá mi bida eterno. Ei, esei ta importante, eh. Bo mane? Des, esei es un di Despensa, tin sierto bèrdat ku ta. Òf mentira. Afektá mi bida eterno. Ok, ok. Ku bo ta haña bida eterno òf morto eterno. Korekto. Des, p'esei mi ta apelá na radio oyentenan. P'esei esaki ta un di mi preokupashonnan. Ku nos ta muchu preokupá ku loke ta pasa riba Facebook, YouTube, televishon, radio. I nos no ta pasa tempu sufisiente den studia e Palabra di Dios mas profundo. E Beibel. Pasa tempu. Solo mi pasa tempu ku e Beibel, e kore no ta hansha mi. Ja. Hesus di, No tene miedu. Ora bo lesa, e ta bisa bo, Mi ta bisa boso kuantu pa boso kurason no sobresaltá. Dus fera e notisia sobresaltá mi tin un eshu kaba einan. Sí. Si ta un spertamentu ku mi por laga atras den ultimo tempu, den fin di tempu, ta mira pa ñoe no gaña bo. Anto pa hende no gaña bo, bo tin ku pasa tempu ku e bèrdat. Bo tin ku pasa tempu ku e Palabra di Dios. E Palabra di Dios ta e bèrdat. Mas tantu ku ta posibel. Mas tantu ku ta posibel. Anto Hesus mes ta duna di dia i nochi. E ta e fuente. Lesa mainta, lesa anochi. Anto ta importante, ta bon, asta saludabel pa mi mente mi lesa e Palabra di Dios, drumi ku e Palabra di Dios den mi mente. Amen. Pastor ta bisa Eori ku na e Beibel nos ta midi lokual ta bèrdat òf mentira? E Beibel mi por midi loke ta bèrdat. Den mundu religioso ta Beibel mi tin komo anker. Sí. E Bijbel. Si ta den un mundu di, si ta den algu natural, por ehempel, den un mundu di salubridat, mi tin ku bai laboratorio pa nan hasi un tèst. Mi tin ku hasi un echo. Bo komo ne? Pero un hende ta bisa, por ehempel, despensa. Sí. Sí, un hende ta bisa, sí, pero e Bijbel ta pa nos aki banda na, ya, por ehempel, na Medio Oriente of na China, e Bijbel ta konta nan di otro buki. Ki pasó bo bisa tokante esei? Ah, danki p'esei, wak. Tin un kantidat di buki, bèrdat. Pero si bo wak e poder ku e Bijbel tin, pasobra atrobe nos ta bai bèk na e Mesias. Pasobra si mi ta kuestioná e Bijbel atrobe, mi ta bai kuestioná Hesukristu. E pregunta ta, Hesukristu ta bèrdat? Pasobra tur e otro bukinan, ban bisa ku ta e buki di e hinduismo, kua lider hinduista a lanta fi morto? Juist. Kua lider di di Musulman. Musulman. Kua lider na China, Confucius, el a lanta fi morto? Mohamed. Un ti, korekto. Un tin ku a lanta fi morto, Cristo. Anto mi Esei ta. Esei ke bende ku el a demostrá nos ku tin e poder pa lanta nos tambe fi morto. E tin e poder pa lanta nos fi morto. Anto tin otro un kos El a tambe. demostrá esei tambe ku Sí, korekto. Lázaro entre otro. Korekto, korekto. Un otro un kos tambe, Angel. E e e ora mi lesa Bijbel, a final pone e buki ku mas mihor, ku mas tempu de paso, tur e bukinan esun mas bendí na mundu ta Bijbel. Ketu bai. E buki E tin mas tantu aña ku tambe. wòrdu preservá, e buki ku a wòrdu ataká mas tantu ta Bijbel, pero ta buki ku apesar ku nan atak'é a multipliká mas tantu. Sí. E tin mas poder. E historia ta muchu mas lógiko. Anto e historia no ta di un historia, e historia di un persona, atrobe, Kristu. Anto de paso, e loke ta kombensé ami, pasobra awe mi ta mobi kuné. Amen. Amen. Mi sa ke el hasi den mi bida. El a transformá ami. P'esei mi no por kombensé mi otro. Sí. P'esei mi por kuminsá, si bo ta Gloria a duda, Dios. si bo, si bo ta duda, bai purb'é pa bo mes. Sí. E ma e ta pastor su salbador personal. Personal, Sí. personal. Sí. Tin un punto ku mi ke trese dilanti tambe. Hopi hende ta bini preokupá ora nan tende historia di e dies bírgennan. Aha, ok. Sí. Dikon? Pasobra nan ta bisa, Ata tur dies tabata sirbi Dios, ata tur dies tabata bai iglesia. Sí. Kiko a bai robes? Danki. Atrobe Hesus a splika e e parábola di e dies bírgennan aki si riba riba aki ta bini net despues di Mateo bintikuater, ne? Des Mateo bintikuater ta duna e señalnan, anto atrobe ta duna un spiertamentu. Ja. Ku historia di dies òf historia e parábola di e dies bírgennan e ta bisa bo ku atrobe e ta bin di sorpresa. E ta bin di sorpresa. Ante ku aki tambe e ta bisa den Mateo bintikuater tambe. Pasobra despues ku Duna duna nos tur e siñalnan, e ta nifiká ku nos sa presis ki dia ta bin. Ku aki tambe ta un spertamentu. Pasobra loke ta pasa hopi un dje hanshanan ku hende tin, nan ke sa e dia, nan ke sa e ora. Hesus no yama nos pa sa e dia i ki ora. El a bisa nos pa nos ta prepará. Anto prepará ta nifiká ta bezig ku su kosnan kontinuamente. E mester ña mi okupá ta duna testimonio di su grandesa. E mester ña mi okupá ta konta mi bisiña ku Hesus a bisa ku e ta bin. I no a preokupá ki dia e ta bin. Sa ku e ta bin pasobra de paso ke ta bin mañan mi muri awe, pero mi muri awe el a bin pa mi kaba pasobra nada no pasa. Bèrdat. Dus nos bida no ta den nos man. Dus nos mester prepará tur momento. Anto p'esei ta e loke ta la spierta nos. Ok. Pero m'a primintí ku promé ku nos kaba lo mi duna un dje preokupashonnan di Dios. Mi mi ke mi ke pa Ok. a keda ta bisa Sí, ora pa sí, kaba. sí. Bèrdat. Si nos wak den versíkulo tres, e disipelnan a puntra. Di kua buki? Di Mateo bintikuater. Di Mateo bintikuater, no se ke di nan so. Den Mateo bintikuater e disipelnan a puntra ki dia ki ora. Sí. Pasobra si ta un preokupashon humano. Sí. Hende ta preokupá tur ora tokante ki dia ki ora. Ta hende ta pone fecha. I di paso, Si bo di, si ku mi a usa, mi a usa Wikipedia pa hasi e ehersisio akinan, ke e no ta nesesariamente kompleto, pero e ta duna nos un idea. Oke, entre aña sinku shen ku aña diesnuebe noventa i kuater, entre aña sinku shen ku aña diesnuebe noventa i kuater, 37 hende òf grupo a pone fecha pa Kristu binida. Entre otro William Miller. Ok. Eigenlijk ta Willem Miller mes como persona, Sí. pero e grupo que tabata guia Ja. a pone fecha. Ok. Entre aña 5 aña 2024. Entre aña 2000 y aña 2015, ku ta poko di, 10 okashon tin dokumentá den historia ku hende a purba pone fecha. Anto nos papia di entre nan tin un tal Timothy Dwight Cutter ku tabata presidente di Yale University, ke no ta hende komun, Si no ta hende prominente den comunidad. Pone fecha, pasobra hende ta preocupa cu fecha y ora. Awor tin fecha den futuro, ya, ya, des entre aña binti y aña 2057. Tin tres persona, of kuater eigenlijk. Dus bo tin un Jean Dixon, ku ta un psychic, bo tin Kenton Beshore, un estudioso di Bijbel, bo tin Alice Bailey, ku ta un hende ku ta kere den New Age, i bo tin Frank J. Tipler, ku ta un sientífiko ku a pone fecha. Pues hende ta kontinuamente, i mi ta imaginá ku tin mas, pero mi a bisa di pon ehersisio rápidamente pa nos pa inventarisá. Pues atrobe e pregunta ku e disipelnan a hasi tokante Hesus su binida, E dia di su binida su señalnan ta un preokupashon di hende, anto hende ta preokupa ku esei. Pero Dios tin otro un preokupashon. Anto ke preokupashon ei ta? Anto nos ta haña den versíkulo 45. Pero promé ku nos lesa versíkulo mi ta lesa 44. Mi ta lesa efi Beibel Santu. Wak, e ta bisa, mi ta lesa efi 43. E ta bisa, Ma sea sigur, despues di a bisa tur e señalnan ei, e ta bisa, Ma sea sigur di esaki, ku si e kabes di kas tabata sa den ki ora di anochi e ladron tabata bin, e lo a keda alerta i lo no a permití pa kibra su kas. Pa e motibu aki tambe sea prepará, pasobra e Yu di hende lo bini na un ora ku boso no ta pensa. Kimen despues di duna tur e señal ei, tòg e ta bini di sorpresa. Dios signifiká mi preokupashon no mester tantu e dia ku e ora. Anto bo e ta bisa, versíkulo 45. Mi kier ripara ke tur rato einan, na e teksto ku pastor a kabi resi nan, un palabra kardinal eigenlijk, Dios inspirá, no ki ta e palabra. Sea prepará. Sea prepará, korekto. Esei ta lokual nos tin, kada hende tin ku hasi, bèrdat? Kada hende, korekto. Sea prepará, manera pastor a bisa ei, ta bezig ku e palabra di Dios, ku e obra di Dios, laga Dios beña bo, ta proklamá su binida di su reino, ya salbashon, etsetera. Ta bezig ku e kosnan di Dios. Ta bezig ku e kosnan di Dios. Esei ta nifiká prepará. Sí, pasobra ta ora bo sa e fecha, bo ke mende e ora bo ta prepará. No, korekto. Bo komo ne? Ya, ki ta e rason? Ya. Sí, pastor a bisa bon kla, pasobra bo por muri tambe promé ku e fecha. Korekto. Korekto. Bo tin bo bida den bo man. Anto bo ta bo ta kla pa topa ku Dios? Korekto. Korekto. Des otro be, el a bisa sea prepará, pasobra boso no sa. Ke men di, ni mas kiko nos sa si nos ta sa e dia ki ora. Anto pasobra esei ta importante. Si ta importante Dios laga nos sa tòg. Esei ta e trabou di un pastor tambe, pa spierta e hendenan, pa bisa nan tende, keda prepará. Definitivamente, si e pastor no hasié, ken ta hasié? Sí. E si pastor, por ehèmpel, no tei pa bai, laga nos bisa bai mèldu, tende e gobièrnu, Wak pa e lei aki no pasa, ya di LBGT etcetera. Esei ta un diskushon hopi interesante. Wak, mi sa, nos ke, mi ke desvia pasobra mi por, nos por bin bek riba dje. Sí, e tempu ta permití. E tempu ta permití? Sí, no, no, mi ke ben kaba ku lokual pastor ta bisa, sí. Korekto. Pasobra ora mi ta bisa e versíkulo 45 ta e preokupashon di Dios. Bis'el. Ken anto ta e esklabo fiel i prudente Ku su shon a laga enkargá ku su kas pa duna nan nan kuminda na su debido tempu. Bendishoná ta e esklabo òf e sirbidó ei ku su shon ta haña ta hasi asina ora e bin. Ta bisa. El a duna nos un tarea. Dios ke pa nos ta bisa ku e tarea. Awor ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso ku lo e lag'é keda na enkargo di tur su propiedatnan. Ke men di, Dios a konfia nos ku algu. Ta prepará ta nifiká ta bisa ke Dios, e kos ku Dios ta konfia nan. Ta bisa, ora ku, ora ku e sirbidó no ta fiel, e ta kuminsá maltratá su kompañeronan. Dus, e manera ku mi ta trata mi ruman ta un indikashon ku si mi ta wak, si mi ta prepará òf no. Ya. E manera ku mi ta trata, kon mi ta papia di mi ruman, kon mi ta papia di e pastornan, kon mi ta atendé ku hende ku dignidat, òf mi ta, bo sa, Kon ku ta? mi no ta balorá hende. Dus, si mi ta prepará pa Cristo binida, mi ta balorá otro hende. Anto mi ta spierta nan di Cristo ta bini. Mi ta laga nan sa, esei mi ta okupá. Mi ta okupá ku e kosnan di Dios. Diariamente. Diariamente. Kontinuamente. Esei signifiká ta prepará. Esei ta loke Dios ta preokupá kuné. Ken ta sirbidó fiel? Si nos ta fiel, esei ta loke Dios ta preokupá kuné. Nos fieldat. Ok? Pasobra el a duna nos, anto ora mi ta pasa den su palabra, mi ta sa kiko e ta spera di mi. Anto mi ta fiel den e kosnan ku e ta spera di mi. Pasobra tin sierto tarea ku ta. Di angel ta di mi. I ta ser di mi ta di angel. Dus Dios tin un yamado, un propósito, un tarea pa kada un di nos den e tarea grandi di avansá su kousa. Anto Dios ta fra ku nos kada un ta bezig ku esei. Bon, nos ta yegando na fin di e programa. I si, e tabata interesante i nos ta kere ku lo ta bal la pena ku pastor bin un bia mas pa nos bai mene den deep. Truth, no deep fake, deep truth. Ya. Pasobra a keda masha hopi pregunta den aire, pero esaki tabata un bon introdukshon, bo por bisa, no? Sigur, no? I bon spliká tur kos. Si, tremendo. Si bo pone atenshon, bo ta saka hopi informashon. Nos kere duna pastor e oportunidat, ya, pa bisa un ultimo algu ku ta impor, ku pastor ta konsiderá ku Dios a inspirá bo ku ta importante, no? Korekto. Bueno, kisas si, manera Angela bisa tin varios preguntas, nota e preguntanan, anto e oyentenan por manda e preguntanan aden, anto ora nos por prepará pa e siguiente Hopi pregunta bon. pa bai riba e preguntanan ku tin e ora. Sigur. Pero atrobe, Dios ta asina bon pa hende. Dios a manda su úniko Yu pa muri pa nos. Significa ku Dios ke mira nos tur bon, Dios ke mira nos tur salbá. Anto Dios duna nos un buki asina importante ku ta aksesibel pa nos tur. Pasa tempu kuné. Dus habri bo Beibel na bo kas, bo so ku Dios tur dia, meinta i atardi, i Dios lo bendishoná bo grandemente. Bo sa, pastor, papiando dje Beibel, m'a yega na e konklushon personal ku pa ami kiko ta e kos di mas importante den e bida aki? Kiko ta e obheto, m'a bisa, mas importante? M'a yega na e konklushon ku Beibel ta e obheto di mas importante den e mundu aki. Gloria a Dios. Amen. Sí, y kerido oyente, así ki nos yega na fin di bo programa, sí, nos ke sa, awe-menta di un forma elocuente, ya, guiado di Spiritu Santu, Señor Sherman Kook, presidente di Union Aruba, Boneiru y Kòrsou, ya, y un pastor Ya den nos komunidat a splika nos tokante di e terminologianan fin di tempu, tempu di fin i tempu di fin, fin di tempu i ultimo dianan. Ultimo dianan, tempu di fin, fin di tempu. Korekto. Tres terminologia. I pa konkluí nos tin ku bisa nos a saka afó ku en bes di preokupá Ki dia Hesus ta bini? Nos dediká na nos por prepará nos mes, ya, dor di dediká nos mes na e obra di Dios i kompartí e palabra di Dios ku otronan pa asina Hesus por bin haña nos ta bezig ku su kosnan. Nos ta duna importansia na su kosnan. Anto e e ora ei tambe ta duna importansia na nos manera nos ta asina importante p'e ku el a hasta sakrifiká su bida pa nos. Anto pastor bo sa por ultimo tambe e kos di mas importante di e bida aki m'a puntra mi mes kiko ta, m'a yega di e konklushon ku bida eterna, alkansá bida eterna ta e kos di mas importante. Manera Pai i Seni ta bisa, si bo no alkansá bida eterna, ta por nada bo a biba. Asina mes. Sí. I awemente asina nos yega na fin, Gerda Today Sí. tambe. Sí. Pastor Sherman Kook, masha masha danki pa e tempu. Anto ami di mi parti, huntu ku tur e oyentenan, Mi tambe lo prepara mi preguntanan pa e next time. Paso mi ke ta prepara. Si. Si, asina ki tempu a bai nos a bula ku un minut, pero tabata bale la pena. Si, nos a yega na fin di bo programa, no ta net net nuebe ora i trinta, ya. Mi bo 30 pastor net net Dios ta guia y nos a yega na fin di e programa Nos Ke Sa. Awemente nos ke gradisi bo pa e sintonia oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta Educativo 92.7 FM marcando e diferencia awemente manera nos a informa. Nos ta bay despidi awor di nos kerido pastor Sherman Kook kende Na un manera elokuente, ya ku hopi kariño a duna nos hopi informashon balioso pa nos por ta prepará pa Dios biaña nos kla pa e por bai ku nos den su Reino, pa kual Jesucristo a duna su bida p'e, pa nos por haña bida eterno bai paraiso bèk i biba pa semper. Masha masha danki, pastor. Sí. Danki Gerda. I mesora nos ta kontinuá ku e programa tan gustá Médiko Misionero Bio Naturista. Y awe-menta, kerido oyente, nos kier gradici bo pa bo sintonia. Esaki ta bo programa Medico Misionero Bio Naturista. Y manera bo sa, kerido hermano, Medico Misionero ta depende completamente riba Señor Jesucristo, kende ta nos Ehèmpel, bo ta kòrda ora ku Señor Jesucristo tabata riba e mundu, Su interes tabata ta pa sana tur hende. Bo ta kòrda? E siego a bini, El a dun'el e bista, e siego a bai ta mira. E lama a bini, nan a tres'el, el a bai ta kana. E muda a bini, el a bai ta papia, ya. I asta e mortonan nan a trese serka dje, i el a Lanta e mortonan, ya, diferente mortonan a lanta, e yu di Jairo, e yu di e viuda di Nain, i esun mas konosí, esun di Lázaro ku ta tin kuater dia morto, i esun mas mas konosí ta esun di Jesucristo mes, kon no solamente el a lanta otro hendenan for di morto, pero el a lanta su mes tambe for di morto, indikando kuantu poder e tin, ta e tin e yabi di bida i morto, i sanando E hendenan aki lantando nan fe morto tambe. Hesus ta demostrá su interes na nos ku e ke mira nos felis, ya, e ke mira nos felis pasobra el a traha nos pa felisidat. P'esei el a hinka Adam ku Eva tambe den paraiso asina bunita, ya, el a traha nos pa paraiso, pa ta kontentu, pa ta felis. I te ainda Hesus ta interesá den nos felisidat, den nos bienestar. Anto, Hesus ta hasiendo milager ketu bai, i p'esei Hesus a pone e yerbanan, ya, e matanan, e raisnan di mata, e frutanan, berduranan den naturalesa ku ta sana nos. Anto, ta awor aki mas ku nunka, ya, hende a bira mas konsiente ku, hey, en bèrdat E yerbanan di Dios aki ta kura hende. Kerido rumannan, tur hende a realisá esaki by now. Anto bionaturista tambe tin testimonionan kon hendenan e yerbanan di Dios ta kura hendenan, ya, malesanan di kanser, malesanan di di igra, di nir, di tripa, di suku, kolesteròl, Despensa tur esakinan ya hendenan ta wordo sana, dolornan di rodia, dolornan di lomba, dolor di enkel, dolor di brasa, tur esakinan ta bai ya usando e yerbanan di Dios, kerido rumannan. I asina e Dios ta mustra nos ku. E ta amor. Ya, Dios no tin goso den sufrimentu di hende, pero ta e Dios ku ta bisa nos, No preokupá ku nada, sea semper kontentu. I awe nos di bionaturista, manera tur hende a bini ta eksperensiá, ya kon tur hende ku bini na bionaturista ya ta hañando nan salú, ta hañando nan sanashon, ta hañando nan restaurashon, ta bira bon, ta kura, ta hañando nan felisidat. Bionaturista tambe ya siguiendo e pasonan di Hesus, trahando ku Hesus, ta kambia lágrima den baile i kambia tristesa den alegria. Cambia desesperacion den speransa. Yahweh meinta, kerido rumannan, nos tin no solamente nos ta papia, pero nos tin testimonio tambe di esaki, con hendenan ta wordo sana door di e blachinan di Dios, cu ta Dios so por traha. Cuando bon, hende por traha blachi si, blachi plastic, blachi di heru, blachi di beton, Ya, pero hende no por traha un blachi manera Dios a trahe ku e molekula den dje, ku e enzima den dje, ya. Anto ku esakinan ta sana bo, ke ke vitamina, ke mete mineral den dje, ya. Tur esakinan, kerido rumannan, ya, ta solamente Dios por traha nan, ya. Ku ni ku wowo bo no ta mira e vitaminanan ei, ni ku wowo bo no ta mira e enzimanan ei, e molekulanan ei. Pero nan tei si Dios a buta nan, anto nan ta kura kanser, kura igra, kura nir, kura kolesteròl, tripa, suku. Tur kos nan ta kura. I awe nos tin e testimonio di e mata di mas poderoso na mundu, e mata ya medisinal di mas poderoso ku ta uña de gato, mihó konosí kariñosamente aki na Kòrsou komo uña gato, ya ku ta hasi masha masha milager mes, ku ta hasi masha masha ya. Kurashon, kuramentu mes, e ta kura masha hopi hende mes, kerido rumannan. Anto, e uña di gato nos bai duna un splikashon di dje kuantu kos e ta kura, pero promé ke esei nos debe pasa un testimonio di un mener, un shon di 83 aña, yu di Kòrsou, ku e tabata bayendo tur, serka tur e profeshonalnan. E ta bai tèst, e ta malu. Na pas'é den scan, na pas'é den RMI, ya, na pas'é den, na pasa ku e sanger, tambe na ku e urina, etcetera, diferente tèstnan, saka potrèt, ya, pero nan no por haña malesa. Te ora un hende bis'é bai bionaturista, anto tende ora bin bionaturista, naturalmente akinan si. E haña e solushon. Skucha su testimonio pa bo mes. Sí, mi a usa e e uña de gato di bio naturista. E ta hopi hopi bon pasobra mi ta sinti un cambio den mi salud, den mi salud, di mi bida, di mi di mi curpa cu mi tabata pensa cu ya. Ya, mi ta malu, mi ta sinti un kos, pero ora ku awor ku mi a us'é, mi a haña energia, so antes mi ta drumi anochi, mi ta lanta mi madrugá, mi ta keda lantá, despues mi ta bolbe pega soño, mi ta lanta mi ainda kansá, mi tin gana di lanta for kama, te banda nuebe or, dies or mi ta lanta for kama, despues ku mi a us'é. Shit ora mi hinta ya mi ta kla pa bai afó bai buska koi hasi ke beni el a na mi hopi energia i mi ta sinti dolor di stoma ke mi a kimamentu di stoma i kimamentu di stoma tambe a pasa ami tabata pensa ku ta mi ta tin mi suku mi suku lo ta ta haltu ta p'esei mi ta haña kimamentu di stoma pero ora mi a usa e kos aki ya mi a keda usa. Mi suku normal y mi ta sinti cu a tin un cambio den mi den mi salud, mi bida ta bay hopi bon. Ta p'esey mi ta mi ta costurende si por cumpra e e uña di gato bebe manera e ta pone riba e etiqueta. E ta bai bon. Y querido oyente, bo tende e testimonio, ya, e uña di gato si a cura e meneer, ya. 83 aña e tin, e ta, e uña di gato ta pa tur edad, ya, tur hende por us'el, ya, hende hoben tambe por us'e, damas y cabayero. Y nos tin un testimonio mas, pero prome ke esei nos ke bisa bo, manera nos a primintí, ke uña di gato e ta kura kanser, e ta kura tumor, e ta kura kiste, e ta kura heridanan na stoma, doló di stoma, gas na stoma, gas na tripa, ya tambe malesanan veneriko manera gonorea, drip, ya, herpes, Shangi, tambe Candida, ya, tur esakinan tambe e ta masha bon mes, ya, kontra di e malesa di HIV, AIDS, AIDS, si, tambe sigur no, i tambe uña de gato, ya, ta pa hendenan ku hasi bestraling, hendenan ku tin ku. Pasa kemo, bo por us'ele durante di kemo. Durante ku bo ta pasa kemo, usa uña de gato pasobra e ta restourá bo sèlnan bèk ku ta wòrdu destruí dor di kemoterapi, ya. E uña de gato ta restourá bo sèlnan bèk. Nos sa ku hendenan ku pasa kemo ta un proseso masha doloroso. ya di sufrimentu, hopi hende ta sukumbí tambe, ta bira fatal, pero e uña di gato ta lanta bo chènsnan ya di sobreviví e terapia di kemoterapia i tambe di bestraling, tambe durante ku bo ta bestral, hasi bestraling Usa uña di gato, ya, pasobra e ta lanta bo defensa, lanta bo weerstand i e ta restaurá bo sèlnan bèk ku e bestraling ta ta destruí. Ke disi sumamente importante pa usa e hendenan ku tin kanser pa usa e uña di gato, e ta e mihó suplemento na mundu pa kombatí entre otro kanser, tambe pa hendenan ku tin problema ku prostat. Tambe problema ku prostat, problema ku igra, problema ku nir. E ta bon pa bo mente, ya, bon pa bo memoria. E ta saka gas for di bo kurpa, kerido oyente. Ya, pa hendenan ku tin ambei, tur esakinan, e ta masha bon mes pa malesanan di tripa, ya, ya. Masha bon mes pa malesanan di stoma, masha bon mes pa pulmon, pa tur kos e uña di gato ta bon, kerido rumannan. Bon, nos a menshoná algun di nan, e tin mas, asta pa kolesteròl e ta bon, pa suku e ta bon. Busk'el awe mes, hasi liyen, nan ta bai manera pan kayente, nos a soba disa algun. Na Bionaturista nos tin mas testimonio ya di uña de gato. Scucha esaki. Humano tende. Bionaturista no di uña de gato. E likido. Mi ta bai splica bo ki wonder e cos ki ta haci. E ta haci milager. Tur tardi ora mi ta come mi tin dolor patras di mi borstbeen, na mi stoma. Anochi mi ta drumi, mi tin cu drumi riba mi linker hand of riba mi rechter of cu dos cusinchi pasobra dolor. Mi sa ku ta zuur òf no marò, pero in ieder geval tur dia mi tin doló, tur dia. Asta ora bo ta bai af, bo ta bai af manera mi sa ta. Ki ta pasa? M'a yega na Rio Canario kenaki òf patras di di benzine pòmp kenaki, manera bashi di bisa pa ta zoi bo man bo ta dal den den benzine pòmp. M'a yega kenaki kenaki kumpra mi promé bòter. Promé ku e bòter a kaba, enkele di di tres kuatro bena ei m'a sinti un m'a sinti un verschil kaba. Ki ta pasa? E bòter a kaba. Ora e bòter e promé bòter a kaba, mi ta bai af tur dia, anto op op dezelfde tijd mi ta bai af, anto netjes e doló di atardi a bai, e doló di anochi ku mi no tin kuenta drumi di zij ni links ni boven ni onder, mi ta drumi normal te mainta. Dus ya, kiko mas? Bon, zuur a baha, no, e kos ki ta bon. Ami ta, mi ta garantisa bo, un ta propaganda mi ta hasi pa bashi, pero mi ta bisa kiko a hasi ku mi. Oño de gato, kòrda bo e likido, ami tin eksperensia ku e likido, pa bo salú, busk'é. I batendele awe meinta, kerido ruman, uña de gato e ta kura bo por bisa tur malesa i tambe pa prevení e ta hopi bon pasobra e ta lanta bo weerstand, e ta kita inflamashon tambe, e ta e suplemento mas mihó na mundu pa kita inflamashon. An tambe mi tin ku bisa ku e ta kita artritis i reumatismo tambe e ta kita, e ta bon pa osteoporosis, pa wesu gastá, pa tur kos. Esaki ta mene manera bisa un wonder middel. Mane otro tambe a bisa e bieu a bisa ya e ta milagroso, kerido rumannan. P'esei awe meinta buska bo uña de gato awe mes ya na Bio Naturista. E nan ta puntra unda Bio Naturista ta ubiká. Bio Naturista ta ubikuá ubiká na Rio Canario. Nos ta pegá pegá ku e pòmp di gasolin di Vandis na Rio Canario. Ya, meneer, meneer a bisa, ora bo ta riba e parkeerplaats di Vandis, bo ta dis rèk bo man asina aki, i kasi, kasi bo ta mishi ku Bio Naturista, asina pegá e ta ku e pòmp di gasolin di Vandis na Rio Canario. Ya, nos ta Caminda antes tabata Hotel La Pè no, bo ta corda Hotel La Pè? Awel eynan awor tin Bio Naturista. Nos ta bri di djaluna te cu djabierne, djasabra nos ta cera, ya, djadumingo tambe. Kier dicir ta awe bo mester bay Bio Naturista pa bo por haña bo sanacion. pa bo por tin tur bo produktonan, bo suplimentonan den kas pa bo por pasa e wikènt na pas, si, ku un bon salú, sin sufrimentu, sin doló. Na Bionaturista. Bionaturista ta habri for di nuebor di meinta. Eksaktamente nuebor nos ta habri. Ya, nos ta sera mitar i un di mèrdia i habri bèk dos or di mèrdia te ku seis or djatardi. Pero awe, awe sí, sí, tur djabièrnè Bionaturista ta sera sinku or di atardi, kerido rumannan. P'esei, bini unu bini tur, hasi Lié, bo bini pronto, rápidamente awe na Bionaturista pa bo por haña tur bo suplimentonan pa bo tin nan den kas den e wikènt aki, bo suplimentonan den kas pa bo por biba na pas. Sí, i nos tin mas testimonio awe meinta. Bionaturista naturalmente meskos ku Hesus sa manera hende nan ta bisa, Doló un ta bon a ni pa kachó. Kerido rumannan, anto un dama bisa bisa mi, mira ke ta masha malu mi ta pasa, ya, mi por kana ku looprek o ku stoki, pero ora mi usa e mama ku yu, tur doló ta bai, kerido rumannan. Bionaturista ta spesialisá, nos a buska pa haña suplimentonan pa aliviá e dolornan di e pueblo aki. Skucha e testimonio aki awe meinta. Moro bon dia mi ruman den nomber di Dios sigur sigur. Wel mira aki e mama cu yu aki no el a pone mi para ketu ketu mira aki mi ruman mi no tin niun dolor mas niun dolor di rudia niun dolor di heup Niun doló di brasa, niun doló. Mi ta kana mene un mucha di diesinku aña. Mira ki ruman, hopi bon e kos ei ta ruman. Mi ta spera no ku Dios a duna ruman hopi forsa, bida ku salú pa ruman por keda hopi tempu pasobra si nos no tin esei nan ta kon nos ta kuminsá ruman. Kon nos tin kuminsá nos tin mester ruman. Anto pa mi pasobra mi sa ruman su remedinan ta hopi bon. M'a bisa, Pa mi invester mi sèn pa duna e dòkternan aki ku seguronan djaki keseinan to e e e remedinan no ta yuda? Awèl mi ta invester serka mi ruman pasobra e remedinan aki ta yuda. Mi ta usa nan wowo será Mi tin hopi konfiansa den ruman. Hopi, hopi, hopi konfiansa mes mes. Esta bon, esta bon remedi nan aki ta. Ruman Dios bendiciona bo. I e sufrimento manera bo a tende e mama ku yu, e ta kita tur doló, doló di rudia, doló di lomba, doló di enkel, doló di brasa, ya. Doló di dedenan, ya, e ta kita stijf tambe, kerido rumannan. Ya, si bo tin un pia ku ta stijf, ya, heup ku ta stijf, brasa ku ta stijf, ya, tur esakinan ta bai usando e mama ku yu. E ta bon pa artritis, e ta bon pa reumatismo, e ta bon pa wesu gastá, pa slijtage, e ta ki bon pa inflamashon, ya. Tur sorto di doló ku bo tin, ka ku ba kai, baña sla, baña un gòlpi, ba lastimá bo pia, ya. Anto e mama ku yu ta tur hende ta gust'el, tur hende ta papia di dje. Busk'el awe mes na Bio Naturista, yega pidi p'e i bo ta hañ'é. Nos tin tambe pa hendenan ku no ke bebe kapsula, no ke bebe pil, maske kon chikito e ta, nan bisa no, no, no. Nos tin e solushon p'esei, nos tin e gel, gelito bendito. Esaki ta e mihó gel na mundu, mihó krema na mundu ku ta kita e doló mesora. Manera e dama ta bisa, mes momento bo dolónan ta bai. Skucha, E krema milagroso su nomber ta Gel, Gelito, Bendito. E nomber mes ta bisa bo, e ta bendishoná. Bon dia bon dia mi a cumpra djaluna gel gelito bendito seca señor Barzi e producto ey ta un producto cu ta haci milager Ma hunterba mi rudia, mes momento e doló a pasa. Mi tabata tin un doló den mi heup. Huntel e anochi, lanta mainta. Sprinchi sprinchi bon bon sin nada di doló. Hopi bon produkto. Caminda bo hunte, ey, e ta kite. E doló ta bai. Unda e doló ta, ey, e ta kite. Hunte, e ta kite. Mes momento, manera e dama a indica, e dolónan ta bai. Y tambe e gel gelito bendito aki, e ta kita gas. Ya, e ta saca gas tambe for bo curpa, e ta kita stress tambe, ya. Ki doló ku bo tin, doló di lomba, doló di brasa, doló di heup, doló di garganta, ya, tur ta bai, ya, na mes momento ku bo us'el, e ta traha rapidamente. Gel, gelito bendito ta un gran bendishon. Busk'el na Bio Naturista. Manera nan ta bisa e tienda di salú na Rio Canario, ya, einan bo mester ta. Bio Naturista ta pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandy's na Rio Canario. Ora bo para riba e parkeerplaats di Vandy's, Ya, bo ta rek bo man asina aki, kasi, kasi bo ta mishi ku bionaturista. Asina pegá nos ta ku e pòmp di gasolin di Vandy's na Rio Canario. Pegá ku nos tin e skol tambe, Prins Bernhard Kleuterschool, dje muchanan chingilingi bunita asina aki, aya na Rio Canario, kerido rumannan. Si. Pasa serka nos awe mes, buska bo gel, gelito bendito i tur bo suplimentonan ku bo tin mester, bo ta haña na Bionaturista. Bionaturista tin e mihó kalidat di suplimento aki na Kòrsou. Tur hende ta papia di Bionaturista i awe meinta nos kier gradisí tur hende ku ta apoyá Bionaturista. Asina ki nos ta yuda nos pais bai dilanti, ya, nos ta kaba ku e malesanan. Fe dia bionaturista bini, ya, hendenan haña speransa, hendenan malu haña speransa awor. Nan desesperashon a bai pasobra nan tin konfiansa ku awor tin un hende, ya, un instansia ku si ta interesá di bèrdat den nan salú. Den nan sanashon, ya, ku ta preokupá pa nan, ku ta traha, trata bo ku kariño, ya, na bionaturista nan ta trata bo ku kariño, ku dignidat, ku amor, ku pasenshi, ku dedikashon. Tur hende sa di bionaturista su servisio e ta optimal, ya, e ta destaká, e ta fenomenal. Anto e preisnan tambe si ta fenomenal. Kerido rumannan, e prijs di mas abou di e pais ya ta na Bionaturista i e mihó kalidat ta ken tine? Bionaturista tambe, kerido rumannan. Bionaturista, skucha, mihó kalidat, mihó prijs i mihó servisio. Bionaturista! I nos tin tambe awe meinta nos ta bin pasa un resumen Di tur e suplimentonan ku nos tin, kerido rumannan, kòrda buska e suplimento pa bo mente, e maca negra. Wak nos riba Facebook tambe, tur e produktonan ku nos tin riba Facebook, e multivitamina Ganovida nos tin, nos tin e kolágeno kombiná ku biotina ku ta drecha bo kutis, bo uñanan, bo kabeinan ta krese. Pa hendenan ku tin problema ku peso, bo peso ta bou, E levadura den serbesa e ta subi bo peso, ya, hendenan ku sanger abou. Skucha, nos ta menshoná nan tur, por ta bo no a tende esun di bo. Hendenan ku tin problema ku skilklier, seka nos bo mester ta. Si bo tin problema ku nir, bo funshon di nir ta abou, nos ta drech'el pa bo. Tur esakinan naturalmente ora nos bisa nos, nos ke menti den kombinashon ku Señor Kristu Hesus na kabes, ya, nos ta drecha bo nir pa bo. Hesus ta drecha bo bistanan tambe, bo wowonan, bo kalidat di wowo nos ta bon nutrí, suplí ku tur e suplimentonan pa drecha bo wowonan, pa bo tin bon kalidat di bista. Tambe pa hendenan ku ke baha peso, hendenan ku ta sufri di sanger abou, hendenan ku tin sufri di será di kurpa. Abo tin problema ku menstruashon, nos tin e solushon. Pa hendenan ku tin sufri di dolor di kabes, glaukoma, diabetikonan kòrda ku nos ta nos ta e úniko ku tin e suplemento ku ta kita e malesa di suku. E ta kura bo di dje. I tambe. Kolesteròl, bo tin kolesteròl haltu awe mes, nos ta bah'ele mesora, nos ta bah'ele kolesteròl. Bo tin problema ku matris, ku ovario, seka nos bo mester ta. Ya, hendenan ku preshon haltu, atenshon, bo tin problema ku preshon haltu ku no ke baha, anto Bionaturista ta bah'é awo awo, awe mes, promé ku mèrdia bo preshon a baha, kerido rumannan, bai na su lugá. Tambe pa hendenan ku tin problema ku apetit. Bo tin problema ku apetit, bo no tin smak di kome, Bionaturista ta habi bo apetit bek, laga bo kome si ku smak atrobe. Ya, hendenan ku tin problema ku tripa, tripa será òf gas den tripa, bakteria den tripa, bakteria di helicobacter, ta nos ta e úniko ku tin suplemento pa mata e bakteria di helicobacter ku ta kaba ku hende. Nos tin tambe pa hendenan ku tin piedra na galblas. Piedra na nir, no si tin suplemento ku ta kibr'é chiki chiki, e blachinan di Dios, ha ha ha, e si ta kibra e piedranan ku bo no tin nodo di bai operá. Nos tin tambe pa limpia sanger, ya, limpi limpi. Menopousa, dama, bini, nos tin solushon pa bo pa menopousa. Dushi asina aki, multivitamina tambe pa damasnan, pa bo haña vitalidat, energia. Drecha bo hormonanan. Bo tin problema ku hormona? Nos tin hormona natural, vegetal. Nos ta e úniko ku tine. Nos tin multivitamina tambe pa rònt bo kurpa. Bo ta tende? Multivitamina ku den dje, wow, masha hopi kos tin den dje. Tin moringa, uña di gato, shimaruku, sábila, ai, noni, masha hopi kos mas tin den e multivitamina. Tambe pa potencia pa nos caballeronan yega pidi p'e Pancho Machote pa caballeronan, hobennan, si pa tene bo potencia den bon mantencion, ya. Tambe pa hendenan cu ke crece cabey, cabey ta cay, hendenan cu tin mal circulacion di sanger, corda riba nos vari, corda riba. Nos suplemento tambe ku ta kita vèt na igra. Nos ta e úniko ku tin ku ta kita vèt na igra mesora ku bo us'é ta kuminsá kit'é. Ya. Kabayeronan pa bo san prostat, pa mantenshon di prostat, pa prevení malesa di prostat i pa kura malesanan di prostat, Bionaturista t'ei tambe pa problemanan ku migrèna. Anto i hopi mas nos tin, kerido rumannan. Pasa awe mes na bo tienda di salú faborito. Bio Naturista ta di nos tur e ta. Asina nos yega na fin di bo programa Médico Misionero. Tabata un bendishon pa por sirbi bo awe meinta, bo sirbidor Angel Barzi, gradisiendo bo pa bo sintonia i mas ku tur kos pa bo sosten, pa bo apoyo ku bo a duna nos durante diesinku aña largu na e radio emisora aki kaminda Médiko Misionero a kuminsá i danki na bo ku bo a karga nos for di promé instansia, bo a yaya nos, bo a kuida nos, bo a sostené nos i awe Bionaturista ta e tienda di salú number uno di pais i kere mi Kere Dios, tin kosnan mas grandi ainda na kaminda. Kerido rumannan, keda pendiente pa e plannan di ekspanshon ku nos tin. Plannan, kerido rumannan, masha masha grandi mes nos tin ku pa ku e salú di e pueblo di Kòrsou. Definitivamente, den nòmber di Kristu Hesus, kosnan grandi ta bai sosodé ku Bionaturista ku lo bai sigui krese. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Pasa un feliz dia. Chau chau. Pasa awe mes rapidamente pasobra awe nos ta sera trempan. E kosnan ta bai mane pan kayente. Bini unu bini tur na Bionaturista pasobra ta di bo e ta. I nos ta invita bo pa keda den sintonia pa e siguiente programa. Di nos amiga y colega señora Marjorie Noor cu su musica varia, si, romantico, alegre, dushi asina aki, un programa cu bo ta disfruta di dje. Si, pasa un feliz dia y chao chao. Doei doei.